Nyob zoo na, hnub no ces wb thauj khib nyiab tuaj pov tseg na yom. Thauj cov niag khoom no khib nyiab los ntau. Ntawm no ces yog cov lam hwj ub no pov ntawm no. Ua cas lawv muab cov pob tawb ub no pov pawg lug tod dab tsi? Khib nyiab na, chaw pov khib nyiab. Ua yuav neeg coob tiag, tsheb mas coob tshaj plaws li os. Chaw mas ntau tiag tiag, ub twb tsis muaj av. Lawv twb yawm tas, koj cia mus khaws koj cov khoom kuv mus yawm av xwb, ok. Koj pab saib kev los tom. Koj kom kuv saib cas na? Kuv pab tib pov tshuam tib neeg xwb. Txog chaw pov khib nyiab os, thauj khib nyiab tuaj pov tseg. Seb ntawm no yog chaw pov ntoo. Ntawm no chaw pov xam kab xim, pov iav, pov khaub ncaws, pov yees, pov rooj pov tog. Ntawm no chaw pov kav toos. Ub no chaw pov khib nyiab, nyob Fab Kis teb ces zoo no. Ntawm no pov ntoo thiab. Peb cov ces tau pov hauv no ntau. Koj cov koj pov hauv no los? Tag nrho yog hauv no puas yog koj cov? Ntawm no yog cov yees, cov ub cov no tuaj nyob hauv no ne. Kuv mus yawm av os. Yawm cov av no coj mus tso ua teb na. Ntawm no ces cov ntoo na yom, lawv coj tuaj zom ua cov no ces kuv yawm cov no, kuv thauj mus tsev.